Ar ddechrau'r bedwaredd ganrif ar bymtheg, roedd cymuned wledig fechan Merthyr Tudful yn ne Cymru yn mynd trwy gyfnod o newid eithriadol. Cafodd y dyffryn tenau i boblogaeth, lle roedd ffermio wedi bod yn brif oruchwiliaeth ers canrifoedd, ei draws newid yn llwyr, pan ddarganfuwyd dyddodion enfawr o fwyn haearn, glo a charreg galch. Dros y ganrif nesaf, cynyddodd poblogaeth Merthyr Tudful o 7,000 i bron 90,000. Daeth yn dref fwyaf Cymru ac yn gartref i waith haearn mwyaf y byd. Erbyn y 1820au, roedd Merthyr yn cynhyrchu 40% o allforion haearn Prydain ac roedd yn gartref i rai o'r datblygiadau arloesol cynharaf mewn locomotifau stêm a ffontydd haearn. Daeth hyn i sylw pobl ar gyfandir Ewrop, a theithiodd nifer o deithwyr yno i ryfeddu at gartref y fath arloesi diwydiannol, a'r dref a oedd yn arwen chwyldro diwydiannol Ewrop. Ysgrifennodd y teithwyr hynny am eu profiadau, gan adael darlun pwysig i ni o fywyd diwydiannol Merthyr Tudful. Uwchben symneu tanllyd y Ffwrneisi, roedd yr aer poeth yn crynu, gan wneud i amlinellau'r mynyddoedd o sorod tu ôl iddynt, ymddangos fel pe baint yn symud. Ni allwn beidio â dychmygu, mae mynyddoedd tanllyd oedd y mynyddoedd hyn o sorod, a'r ffwrneisiau fel cei dyllau tanllyd yn ei canol. Gallai rhywun yn hawdd gredu ei fod wedi cael ei gludo i ddinas wenfflam dis a grybwyllwyd gan Dante. Roeddwn wedi bod yn fy ngwely am ychydig oriau, pan gefais fy neffro'n sydyn gan fflach o dan. Roeddwn ar fi'n gweiddi, tân! Ond fe gofiais fy mod yn byw ym mro'r ffwrneisiau'r noson honno, ac fe dywelodd hynny fy meddwl. Yng ngolau gwan gyda'r nos, mae'r sorod poeth a godwyd yma ac acw yn domenydd ar y mylon y mynyddoedd uchel y wastraff yn pefrio fel lafa tanllyd. Roedd yr hesu o 2 teras yn gartrefu i filoedd o weithwyr, ond roedd yr amodau byw cyfyng a diffyg carthffosiaeth a glanweithdra yn arwain at afiechydon a marwolaethau cynnar. Roedd cyflogen isel, amodau gwaith yn ddychrynllyd a damweiniau angheuol yn aml. Nid yw'r strydoedd wedi cael ei sgubo na'i glanhau. Mae'r baw a'r sbwriel yn casglu'n domenydd ynddynt. Mae llwch du o fwg y glo yn dew ar wynebu'r adeiladau, a hyd yn oed ar wynebau a dillad y bobl. Yn y fath le, sy'n llaw difa terwch ac esgeilistod, mae clodi a chynnu yn fuan yn cael troedle. Am driennu gwarthus. Dduw mawr! Ydy hi'n bosib fod yna bobl mor ddifreintiedig mewn gwlad sy'n ymddangos mor gyfoethog yn ddiwydiannol? Poblogaeth Merthyr Tudful oedd arloeswyr y chwyldro diwydiannol, gyda'i tref yn arwain y byd mewn cynhyrchu haearn. Ochr yn ochr â'r dynion, roedd merched a phlant yn chwarae rhan gyfartal wrth gadw diwydiannau'r dref i weithredu ddydd a nos. Cawsom ein taro gan osgeiddrwydd y ddynes. Bron a fyddwn yn dweud ei cheinder, pethau na fyddai'n prin yn ei disgwyl mewn dynes a weithiau mewn pwll glo. Ni fyddai wedi cymryd llawer i'w gwneud yn dderbyniol ym mhob ffordd, dim ond sgwrfa dda gyda phipyn o sebon mas ei. Dowlais a chyfarthfa oedd 2 o'r gweithfeydd haearn mwyaf. Erbyn canol y bedwaredd ganrif ar bymtheg, Dowlais oedd yr un mwyaf yn y byd, dan berchenogaeth John Josiah Guest. Cyflogau dros 8,000 o bobl, gyda'i 19 ffwrnais yn cynhyrchu dros 88,000 o dinelli o haearn y flwyddyn. Roedd cyfarthfa yn eiddo i deulu Crosiau, a adeiladodd gastell cyfarthfa a edrychau dros ei hymerodraeth gynyddol. Roedd y gweithfeydd hyn yn cael ei tanwydd o'r pyllau glo enfawr a'r chwareli yn yr ardal gyfagos. Cawsom ein harwen i ddechrau i'r pyllau glo, y swm enfawr o lo a gloddir o'r ddaear yma sy'n ei gwneud i'n bosibl i gynhyrchu haearn. Yn ystod y 5 wythnos diwethaf, cloddwyd 36,000 tunnell o lo, a defnyddiwyd hwn i gyd yn y gweithfeydd. Roedd y gweithfeydd haearn yn cynhyrchu haearn o'r safon uchaf un, a ddefnyddid ar gyfer rheiliau rheilffordd, adeiladau ac arfau. Eithom ymlaen wedyn i'r gweithfeydd curo ar holio, ac
ac yno gwelswm nifer o reiliau a oedd wedi eu harchebu gan Rwsia yn cael ei gwneud. Mor rhyfeddol y gyflym roedd bar o haearn yn cael ei droi yn rheilen. Gyfeilid yn y metel chwilboeth gyda gyfeiliau, a'i lusgo o'r tân at y morthwylion curo, ac yna at nifer o roleri wedi eu gosod ar wahanol bellter oddi wrth ei gilydd. Ymhen pryn 10 munud, roedd yr heilen ar y llawr yn hollol barod, ond yn dal yn chwilboeth. Tra oedd yn edrych ar y broses hon, fe wnaeth nifer o drigolion dion y gwaith ein hamgylchynu. Roedd e'n pryn yn gwybod ble i roi ein traed mwyn osgoi'r gwreichion a'r barau o haearn gwinias. Ar ôl dod allan, fe longyferchais fy hun, a'r lwyddo i ddianc i'r awyr iach heb gael fy neifio. Yn yr holl ffatrioedd enfawr hyn, mae'r metel sy'n mynd i mewn fel mwyn haearn yn dod allan fel haearn wedi i fowldio. Ceir popeth yn farau neu rodeni, crwn neu sgwar, platiau, stribedi, rhibannau a rheiliau. Dyw'r ffatrioedd byth yn stopio, ddydd na nos. Drwy gydol diwedd y 19fed ganrif a dechrau'r bedwaredd ganrif ar bymtheg, Merthyr Tudful oedd yn arwen chwyldro diwydiannol Ewrop. Roedd gweithfeydd haearn, chwareli a phyllau glo'r dref yn rhoi gwaith i ddegau o filoedd o weithwyr, gan droi Cymru o fod yn economi wledig i un diwydiannol. Chwaraeodd hyn rhan allweddol yn atblygiad Cymru fodern, ac mae'r gwaddol hwn yn dal yn amlwg hyd heddiw.